E Comision Nacional a encarga Julius Boekhout cu tur detaye di competencia di pintamento cu un meta special. Tur scol a wordo acerca pa asina aki por participa na e competencia. Tur mucha ta bay participa door di ricibi e adri oficial pa asina aki nan por ta parti di e competencia. Pero cada scol ta bay escoge 10 pintura pa participa den e categoria di onderbouw, cual ta klas 1 te cu 3. Y tambe bo tin e parti di bovenbouw di klas 4 te cu 6. Tambe e scol ta bay escoge 10 pintura pa por participa na loke ta trata e competencia nacional. Mirando cu 40 aña pasa a tene un competencia pa asina ki por a haya un logo pa e bandera di Aruba, e aña aki celebrando 40 aña, Comision Celebracion Nacional di nos Dia Nacional a bin cu e tremendo idea pa asina aki nos por trece esaki bek cerca nos muchanan y inculca e amor pa nos patria cerca e muchanan tambe pa nan por sa tambe fechanan importante cu asina aki nan por sigui traspase na otro generacionnan. E proceso ta via scol, tur scol lo ricibi un envelop cu e cantidad di cada alumno. Anto a base di esaki nos mes ta pasa busca nan dia 23 bek na cada scol, na cada 44 scol cu ta participando. Tanto scolnan cu ta cay bou di DPS, SPCOA, bo tin Faith Revival, bo tin Schakel, SCOA, dus tur e directivanan, tur scol a wordo acerca. Y tambe den caso aki nos scolnan special, por ehempel bo tin Emma School, bo tin Scol Dunuman, tur scol ta participando na e tremendo evento aki, tremendo competencia pa nos muchanan. Ke men tur scol ta haya nan cantidad di adri pa cada alumno y dia 23 nos ta busca esaki na cada scol bek.